Паян Сочи хулинче Раҫҫейри инвестици форумӗ ӗҫлеме пуҫларӗ. Тӗп ӗҫ-пуҫ кӗҫнерникун пулӗ. Унта Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев ертсе пыракан делегаци те хутшӑнать. Михаил Игнатьев сессисемпе ҫавра сӗтелсене хутшӑннипе пӗрлех ҫӗршыв ертӳлӗхӗнчи ҫынсемпе тата регионсен пуҫлӑхӗсемпе тӗл пулма палӑртнӑ. Кун йӗркинчи тӗп ыйтусем инвестици илӗртӳлӗхне ӳстерме ҫӗнӗ майсем, регионсенчи услам ӗҫне аталантарасси, ял хуҫалӑх таварӗсене чикӗ леш енне сутасси, ҫутҫанталӑка сыхласси тата наци проекчӗсене пурнӑҫа кӗртесси. Форум 3 куна пырать. Унта наци телекуравӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те ӗҫлет. Тӗплӗнрех ҫитес кӑларӑмсенче каласа кӑтартӑпӑр. Кӑрлач уйӑхӗнче Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев Патшалӑх Канашне яракан ҫырӑвӗпе паллаштарчӗ. Тӗп документра яланхиллех политика, экономикӑпа социаллӑ пурнӑҫӑн ӗҫӗ-хӗлне тишкернӗ, малашри аталану ҫул-йӗрне палӑртнӑ. Унпа килӗшӳллӗн кӑҫал тумалли ӗҫсене паян правительство ларӑвӗнче пӑхса тухрӗҫ. Республика аталанӑвӗнчи пӗлтерӗшлӗ ыйтусене татса панӑ чухне чи малтанах ҫӗршыв тата регион шайӗнче йӗркеленӗ проектсене тӗпе хурса ӗҫлеҫҫӗ. Патшалӑхӑн тӗп тивӗҫӗ ҫынсен пурнӑҫ пахалӑхне ӳстересси. Республикӑра нумай ҫул пурӑнакансен шучӗ ӳсет. 3 е ытларах ачаллӑ ҫемьесен шучӗ чылай пулнине палӑртмалла. Халӑх сывлӑхӗ медицинӑран та нумай килет. Ҫӗнӗ поликлиникӑсем хута каяҫҫӗ, кивӗ больницӑсене юсаса ҫӗнетеҫҫӗ. Фельдшерпа акушер пункчӗсем тӑвасси те малалла пырать. Экономикӑна инновациллӗ предприятисен шучӗпе аталантармалла. Заводсен цифра мелӗпе ӗҫлекен технологисене тӗпе хумалла. Ял хуҫалӑх продукцине калӑплакансен производство хӑватне тата та ӳстермелле. Ют ҫӗршывран апат-ҫимӗҫ кӳрсе килессине чакармалла. Ял тӑрӑхсене аталантармалли проектсен вӑй илмелле. Иртнӗ ҫул строительство ӗҫӗсен калӑпӑшӗ чакни палӑрнӑччӗ. Ку кӑтартӑва республика лайӑх енне улӑштарма тӑрӑшӗ. Вӗрентӳ пахалӑхне ӳстерессине те пысӑк тимлӗх уйӑрӗҫ. Ача сачӗсенче ясли ушкӑнӗсем уҫӗҫ, ялсемпе хуласенче ачасене пур енлӗн аталанма ятарлӑ центрсем хута ярӗҫ. 2019 ҫул Раҫҫейре театр ҫулталӑкӗ. Ял тӑрӑхӗсенче культура ҫурчӗсене юсасси малалла пырать. Чӑваш Енри театрсем хуласемпе районсене ытларах та ытларах тухса ҫӳрӗҫ. Ку, паллах, палӑртнӑ ӗҫсен пӗр пайӗ ҫеҫ. Патшалӑх Канашне янӑ ҫырура кӑҫал тумалли пайтах-ха. Ларура 2018 ҫулхи тӑваттӑмӗш кварталти пурӑнма кирлӗ чи пӗчӗк виҫене те тишкерчӗҫ. Виҫҫӗмӗш кварталпа танлаштарсан вӑл пӗр процент ҫурӑ чакса 8657 тенке ҫитнӗ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Татьяна Леонтьева, Павел Ритков.